Николай, дьэ эн уускун, инженер-механиккын, тутааччыгын, бу Уилгив туһунан наһаа үчүгэй билии кэпсээтин өссө биирдэ сахалыы-махалыы балтаччы боростуойдук бу дьоҥҥо быһааран биэрдэ. Бу дьэ Уилгиз диэн ырыынакка киирбитэ уонча сыл буолла. Но только биһиги президеммит Андрей Артурович бу Уилгиһи бензин сыаната наһаа ыараабытынан сибээстээн уонна бензин качествота өппүтүнэн сибээстээн бу Уилгиз диэни оҥорон таһаарда. Бу Фуюргиз диэн таблетка бензин качествотын, главное бензин качествотын туохха умайарыгар, умайарыгар олох досконально бүтүннүү умайар гына туохтуур, көмөлөһөр. Растворун, бензин растворун бу таблетка киирэн уларытан биэрэн, формулатын кыратык тупсаран биэрэн при сжигании поршень поршень цилиндргэ при сжатии сжигании онно кини туһата полностью бензини полностью умайан тахсар гына оҥорор. Уонна кини впоследствии бу бензин полностью умайар буоллаҕына, биһиги моторбут арыыта киттийбэт, арыытын срога уһуур, чүмэчитэ ырааһырар, форсунка вообще үчүгэйдик ырааһырар. Ити холобура мин УАЗик массыыналаахпын, инжекторнай. Билигин бу бу көмөтүнэн кини мин 92-лээх заправканан 92-лээх бензининэн туһанар буоллахпына просто туохтук иномарка курдук үлэлиир. Олох наһаа сымнаҕастык үлэлиир уонна глушителим кэннэ били нагарданар дии. Хара буруонан таһаарбыт буолан нагарданар. Ону буолла кини бу олох ыбыраас, глушитель кэннэ ыбыраас буолар. Бу фуилгиз таблетка ростугар оҥорбутум кэннэ. Онон мин бу бары суопардар билигин биһи бензиммит качествота мөлтөх, сыаната наһаа ыарахан. Бу Уилгиз туоҕу туһанаргытыгар сүбэлиибин. Мин бэйэм 71 сылтан ылата суопарбын, инньэ гынан мотуор качествотын, мотуор хайдах үлэлиирин уонна уопсайынан инженер механикта буоларым быһыытынан бу туоҕу хайаан да таблетканы Куйулгииһи ылаҥҥыт симиэскитин тупсараргытыгар баҕарыам этэ. УАЗиым олох иномарка курдук айанныыр буолла дии. Оннук, оннук алдьархай кыанар, тардынар. Ити особенно билигин аҕа уһаннаах бензининэн туһанан карбюраторнай УАЗиктаах дьон, карбюраторнай массыыналаах дьоҥҥо бу таблетка, Фуилгиз таблетка алдьархай көмөлөһүө этэ. Николай махтанабын. Аха, ситиһиини баҕарабын. Спасибо. Эйиэхэ эмиэ улахан ситиһиини.